Nyob zoo na, hnub no kuv yuav tuaj hais kev ua YouTube rau saum huab saum cua no ncaj qha rau cov Hmoob Nyab Laj, txog ntawm cov Hmoob Nyab Laj ua YouTube. Kuv hais rau nej hais tias tam sim no kiag tau muaj ob peb, tau li peb tsib rau hnub mus rau los no mas nej hais txog tsheej mus tus YouTube uas muaj neeg muab tua lawm. Os, hais rau ib tsoom Hmoob, peb sawv daws yeej paub hais tias thiab hais rau cov Hmoob Nyab Laj, ncaj qha rau cov Hmoob Nyab Laj na, nej puas paub hais tias tsis muaj ib tug tib neeg yuav tuaj mus tua nej tus YouTube tau li na? Yeej yog hais tias nej tus YouTube ntawd yuav raug kaw, yuav raug tua ntawd ces yog nej ua tej yam uas txhaum kev cai nyob rau hauv YouTube txoj kev cai, ces thiaj raug YouTube muab kaw na. Es nej pheej yuav hais tias lwm tus tuaj kaw nej tus YouTube, muaj neeg siab phem tuaj muab tus YouTube tua. Hnub no kuv yuav tuaj qhia ncaj qha rau nej na, ncaj qha rau Tsheej Muas thiab na, thiab ncaj qha rau nej cov Hmoob Nyab Laj uas hais ua hnub ua hmo hais txog tias nim siab phem nim muab tus YouTube tua. Nej puas paub lo lus Askiv hais tias copyright no na? Ok. Tam sim no kuv saib ntawm YouTube mas nej txhua leej txhua tus mas hais txog Tsheej Muas tus YouTube uas tua. Yog hais tias nej tsis paub txog copyright no ces nej mus nyeem ntawv Nyab Laj saib lo lus hais tias, lus Askiv hais tias copyright no yog li cas na. Ces qhov ntawd yog nej no tau qhov cov lus noog uas ua cas Tsheej Muas tus YouTube raug muab kaw no na. Tsis muaj ib tug tib neeg yuav tuaj kaw ib leej twg tus YouTube li na. Tiam sis yog nej ua yuam kev, nej muab lwm tus cov los tso rau nej tus ua nej tus, ces nyob rau ntawm txoj cai luag hais tias copyright no ces yuav tsum raug kaw. Copyright no ces nej mus hais, nej mus ua nyeem lus Nyab Laj tias seb copyright no yog li cas na. Kuv yuav tsis hais rau nej thiab. Copyright no ces yog nej mus muab lwm tus coj los tso rau nej tus, nej mus muab lwm tus los ua nej li, lwm tus li coj los ua nej li. Qhov ntawd yog ces tsis tau tso cai no los ntawm tus tswv, ces tus tswv ntawd tsis txaus siab, ces nws mus hais rau YouTube, ces YouTube twb muab tus YouTube, nws twb muab tus tib neeg ntawd qhov kaw xwb. Es nej pheej hais tias tus ub tus no tuaj tua nej tus YouTube, tus ntawd mus tua tsis tau nej tus YouTube. Tiam sis yog nej mus muab nws tej khoom tej yam uas yog nws ua na, ces tsis yog nej li coj tso rau hauv na, tus ntawd mus foob nej tau na. Ces YouTube tsis yog nej hais li, YouTube cia li muab nej tus account ntawd kaw xwb na, li ntawd xwb na. Ho tsis muaj ib tug tib neeg yuav tuaj mus tua tau lwm tus tus YouTube li. Tiam tab sis yog nej muab tus tib neeg ntawd qhov khoom yam movie los yog cov nkauj los yog ntawd coj mus ua nej tus, es tus ntawd tsis txaus siab nws mus foob tom YouTube no ces tus ntawd yuav tsum raug kaw no na. Qhia ncaj qha li no rau nej xwb na. Es nej nim ua hnub ua hmo hais, ua zaj ua ntxav hais, lus Askiv hais tias very very simple. Es lo lus Askiv hais tias copyright no na. Nej mus xyuas qhov ntawd coj los saib rau tom Nyab Laj es lus Nyab Laj saib yog li cas na. Nej yuav mus ncav lov ua kws lij choj los hais los luag yeej hais tsis tau. Nej yuav mus nrhiav cov Nyab Laj uas txawj txawj li nej pheej hais rau saum huab saum cua no los ua los luag xav kaus nej nyiaj thiab xwb na, luag yeej pab tsis tau. Vim rau qhov hais tias nws nyob rau ntawm qhov lawv hais tias copyright no na. Copyright no ces yog nej mus muab lwm tus li coj los ua nej li, nkauj los xij, nam los xij, es tsis yog nej li es nej mus thaij no ces nej yuav tsum, yog tus ntawd tus tib neeg mus foob ces nej yuav tsum raug kaw nej tus YouTube no na. Yooj yim npaum li no na es nej tsis to taub li, es nej yuav cem rau tus ub tus no rau saum huab saum cua hais tias Yog tus ub tus no khib, tus ub tus no mus muab kaw. Hmoob, nej nyob rau Nyab Laj teb nej tsis muaj kev vam meej los yog li cas nej tsis mus kawm qhov tshawb fawb seb yog li cas na? Nej tsis mus tshawb fawb seb yog li cas, tsheej tus YouTube ntawd thiaj raug kaw ces yog li ntawd xwb na. Yog qhov tias copyright. Tsheej muab ua tej yam uas lwm tus li ces tus ntawd tus teeb ntawd mus hais ces yuav tsum raug kaw, vim rau qhov nws muab lwm tus li coj los ua nws li. Noj qab nyob zoo rau koj Tsheej na. Koj cov nyiaj uas Hmoob Amelikas, cov Hmoob Nplog nyob Amelikas teb no xa rau koj cov ntawd kav tsij muab coj mus ua lwm yam, tsis txhob coj mus ntiav thab nas khuam los yog tus kws kho mob kws lij choj mus nrog koj hais. Lawv hnov tias koj muaj ntsis nyiaj ces lawv yeej xav tau nyiaj xwb, lawv yeej pab tsis tau koj li na. Koj nim yuav mus hais txog Nyab Laj txawj ntse npaum li cas los pab koj, lawv pom tias koj muaj nyiaj no ces lawv xav tau nyiaj ces lawv tias lawv pab tau koj. Hais qhov no mas hais ncaj qha rau Tsheej Muas na, ok, thiab hais rau cov Hmoob Nyab Laj na. Ces nej yuav tsum tsis txhob siv nej lub sij hawm coj los hais tej ntawd ua rau sawv daws tsis xav hnov. Peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no peb tsis xav hnov, tsis muaj ib tug yuav qhia rau nej. Tiam sis kuv tus Hmoob Nyab Laj nyob Amelikas teb no thiaj qhia los rau nej xwb na. Noj qab nyob zoo rau koj na Tsheej Muas thiab rau